Türkiye'nin simülasyon platformu SimRaises Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün bir ürün incelemesi hatta ürün testi için sizlerle beraberim açıkçası. Bu sefer biraz daha simülasyonun dışına çıkıyoruz. Ben biliyorsunuz zaman zaman işimize yarayacak farklı ürünler de kullandığım zaman mutlaka onların testlerini yapıp sizlere bilgisini paylaşmaya çalışıyorum. Hatta biliyorsunuz bizim Discord'umuzda donanım bölümünde mümkün olduğunca böyle indirimli ürünleri, işinize yarayacak ürünleri sizlere aktarmaya, bilgisini paylaşmaya çalışıyorum. Bu da benzer bir ürün aslında. ID Cooling'in şöyle göstereyim. E, Zero M15 modeli. Bu bir M2 SSD soğutucusu. Biraz büyük bir soğutucu bu arada. Büyük bir bloğu var. Birazdan zaten kutusunu açıp içine bakacağız ama öncelikle bilgisayarımızdaki mevcut SSD'mizin bir test verilerini almaya çalışacağım sizlerle beraber. Benim gibi çok fazla dosya transferi yapan birisiyseniz ya da işte render alıyorsanız ve renderda da SSD'nizi kullanıyorsanız zaman zaman SSD'nin sıcaklığı yüksek derecelere çıkabiliyor. Mesela ben SSD'yi ilk aldığımda Steam'de oyunları aktardığım sırada 70 derecelere kadar çıkan bir sıcaklık gördüm ki SSD'nin aslında %100 verimini kullanamıyorum. Çünkü anakartımda iki tane slot var. İkinci slotum PCI Express 2.0 standardında çalışıyor. O yüzden aslında 3500 megabayt bölü saniye verilere ulaşmam gerekirken yaklaşık 2000 megabayt, 1800'e 2000 megabayt bölü saniyelerde kullandığım bir SSD aslında. 970 Evo Plus modelim. Buna rağmen 65-70 derecelere kadar çıktığını gördüm kullanım esnasında. Şimdi zaten bir testimiz olacak. Hatta şöyle bir bakayım. 32 GB'lık bir veri transferi testimiz olacak. Onu açıp başlatacağız. O sırada da sağ tarafta ID64 yazılımında ne kadarlık bir sıcaklığa ulaştığını SSD'nin gözlemliyor olacağız hep beraber. Şimdi kameramı daha doğrusu videomuzun görüntüsünü bilgisayar ekranına alayım. Oradan devam edelim. Evet, şimdi dediğim gibi şöyle ben testi bir yandan hem başlatayım o çalışmaya başlasın. 33 derece şu anda SSD'mizin boştaki sıcaklığı. Şu anda da testimizi başlattık. 32 GB'lık bir dosya için testimiz başlamış durumda. Bakalım kaç dereceye kadar çıkacak. Bakın şu anda şimdiden 36 derecelere çıkmış durumda. Şöyle madem konuşuyoruz. Yüzüm gözüm görünsün değil mi? Şöyle kameramı da sizler için alayım. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi ilk e, okuma testini gerçekleştiriyor. Okuma testinde 1.8 GB'lık bir hızı görüyoruz. Burada dediğim gibi aslında benim PCI slotum M2 slotum daha doğrusu PCI Express 2.0 formatında çalıştığı için anakartımdan dolayı normalde bir üstteki slotum ise M2A slotum o PCI Express 3.0 formatında çalışıyor ve orada zaten 3000-3500 megabayt bölü saniyelik hız değerlerini görüyoruz ki orada zaten Corsair'in MP600 modeli takılı durumda. Evet, şu an testimiz gerçekleşirken 48 derecelere kadar ulaşmış durumda sıcaklık. Ben tahminen bu araları biraz böyle şey yaparım, keserim, hızlandırırım. Bütün bir video boyunca beklememiş olursunuz. Evet, 51'e e, 50 hatta 55'e 73 civarında bir sıcaklıklar gördük. Şu anda da testte 52'ye 70 olarak tamamlamasını gerçekleştirdi. Testi tamamladı. Şu anda 54'e 71 olarak görünüyor. Şimdi soğutucu takılı değilken olan sıcaklıklarımız bu şekilde.
Şimdi soğutucuyu taktıktan sonra ne kadarlık bir sıcaklık değeri olacak bunu hep beraber gözlemleyeceğiz. Şu an dediğim gibi 56, mesela 56'yı da gördü şu anda. 56'ya 71 derece olarak şu an testimizi tamamlamış olduk açıkçası. Ee, PCI portundan dolayı da 1.8'de 1.7 olarak okuma yazma hızlarını görmüş olduk. Şimdi soğutucunun öncelikle bir kutusunu açalım. Ondan sonra da bir bakalım. Evet, şimdi SSD soğutucumuzu kutusunun içerisinden çıkarttım. Çok bir şey yok kutusunun içerisinde. O yüzden çok fazla bir şey göstermeyeceğim. Şöyle termal pedlerimiz var. Şöyle vida setimiz var. Ayrıyeten de SSD soğutucumuzun kendisi var. Şöyle göstereyim. Bakın içerisinde şöyle bir bakır, şuradan daha net görürsünüz. Şöyle bir bakır boru geçiyor gördüğünüz gibi. O bakır boru sayesinde de o ısı iletimini sağlıyor. Şimdi şöyle bir açalım. İçinde sanırım termal pet var ve şeyde verdikleri, yani kutunun içerisinden ekstradan çıkanlar yedek olduğunu düşünüyorum. Çünkü var yani ben gördüğüm kadarıyla. Şimdi bu soğutucunun en büyük farklılıklarından biri, soğutucunun iki taraflı olması. Yani alt tarafında da metali var. Birçok soğutucu, ben özellikle Kadıköy vesaire biraz dolaştım. Anadolu yakasında ikamet eden birisi olarak. Eskiden biliyorsunuz bu tarz ürünleri nereden alırdık? Yazıcıoğlu'ndan alırdık. Hiç bulamadım. Hatta M.2 SSD soğutucusu dediğim zaman bana böyle farklı bakan insanlar oldu. Evet, dediğim gibi burada termal pad var. Ee, Şöyle göstereyim, hatta bakın. İçerisinde termal pad bulunuyor. Yedek termal padleri de koymuşlar tabii. Ayrıca yedek termal padler de var. Sonrasında belki değişiklik yapar, kullanım yaparken hani belli bir süre sonra değiştirmeniz gerekir vesaire diye düşünmüşler. Güzel bir düşünce bu arada. Şöyle M.2 SSD'mizi şu araya yerleştireceğiz. Sonrasında da şu arka kapağıyla bunun tamamen böyle birleşmesini sağlayacağız M.2 SSD'mizi taktıktan sonra. Ondan sonra da bilgisayarımıza takacağız. O kısımları çok göstermeyeceğim. O çok fazla teknik bilgiye giriyor çünkü. Bu video M.2 SSD nasıl takılır videosu değil. Zaten şöyle bir ürün aldıysanız eğer M.2 SSD'yi sökmeyi vesaire biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden ben şimdi bilgisayarımdan M.2 SSD'mi çıkartayım. Montajlamasını yapayım. Ondan sonra bir daha bir test edelim. Bakalım ne görmüştük? 56'ya 72 derece görmüştük. Bakalım o sıcaklıklarda bir değişiklik olacak mı? Şu an mesela bilgisayar boşta, bakıyorum şöyle bir tekrardan 33 dereceye kadar düşmüş durumda sıcaklık. Bakalım ID Cooling'in M15 SSD soğutucusu bize o yük altındaki 72 dereceyi ve 56, işte orada çip ve bellek sıcaklıkları ayrı ayrı gösteriyor. ID64 72 ve 52 derecelik sıcaklıklar bakalım kaça kadar düşecek, hep beraber gözlemleyeceğiz. Evet, SSD'mizi soğutucumuzla birleştirdik ve bilgisayarımıza da montajını gerçekleştirdik. Şu anda sizin de ekranınızda zaten sıcaklık değerlerini görüyor olmanız lazım. 31 dereceye 32 derece, yani bellekle chipset sıcaklıkları neredeyse aynı. Normalde soğutucu takmadan önce 33 dereceye 39 dereceydi bu sıcaklıklar. Şimdi testimiz sonrasında yine aynı testi bu arada yapacağız. Şuradan da 2 TB'lık hard diskimizi seçelim. Yine aynı testi gerçekleştireceğiz. 32 GB'lık bir veriyi
hem yazdıracağız, hem okuyacağız, hem test işte oradaki biliyorsunuz şeyin Kristal Diskmark'ın yapmış olduğu testler var. Bunları gerçekleştireceğiz. Bakalım kaç dereceyi göreceğiz. Sonra tekrar hatırlatacağım diğer sıcaklıkları. Şimdi hemen bir başlatalım bakalım. Sıcaklığımız kaça kadar çıkacak? Evet, şimdiye kadar bellek sıcaklığımız ve chipset sıcaklığımız 34 ile 38 dereceye ulaştı sadece. Bunlar çok iyi değerler şu anda. Biraz önceki testimizde çok yüksek değerleri görmüştük, hatırlıyorsunuz. 70 derecelere kadar görmüştük. 50, 56'ya 72 yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım, testimiz devam ediyor. Ve evet, testimiz tamamlandı. 38'de 42 gördük. İnanılmaz bir sıcaklık değeri. Ee, 56'ya 72'lerden bahsediyorduk. Yani 56 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Yani 52 bile olsa 52-53'leri görmüştüm, onu net hatırlıyorum çünkü. Çok iyi bir sıcaklık değeri. Şu anda 39'a 42 olmuş durumda. Geçen testte de biliyorsunuz durduktan sonra bir derecelik bir artış olmuştu. 39'a 42, 40'a 43, yani arada çok büyük fark var şu anda. Özellikle 70 dereceye ulaşan o bölümümüzde 72-73 derecelere çıkan bölümümüz 43 dereceyi gördü. En fazla 56, 54-56 dereceler arasında dolaşan bölümümüzde en fazla 40 dereceyi gördü. Yani arada 13-15 arasında değişen, hatta 20 civarında olan bir farklar da var. Farklara kadar çıkan çok ciddi bir sıcaklık farkı var. Ben açıkçası beklemiyordum bu kadar. Hani en fazla 5-6 derece bir sıcaklık farkı olur diye düşünmüştüm. Fakat arada gerçekten çok büyük bir sıcaklık farkı oluşmuş durumda. Ee, Yani ben tavsiye ederim. Özellikle anakartı müsait olanlar, şimdi biliyorsunuz bazı anakart, mesela benim anakartım gibi anakartlarda, hatta şöyle yapalım, bir saniye. Şöyle kameramıza geçiş yapalım. Hı. Şimdi benim anakartım gibi anakartlarda SSD, M.2 SSD slotunuz A slotu ekran kartının altına geliyorsa çok büyük soğutuculu SSD'ler kullanamıyorsunuz. Özellikle ID Cooling'in bu modelini mesela kullanamazsınız. Çünkü çok büyük. Ekran kartının altına girme gibi bir şansı söz konusu değil. Benim mesela Corsair MP600 ucu ucuna, yani çok böyle ekran kartına silme bir şekilde giriyor. Ya da anakartın kendi ince soğutucuları var, biliyorsunuz. Pasif basit soğutucular var. Onlardan kullanabilirsiniz tabii ki M.2 SSD'leriniz için. Fakat işte böyle hani anakartınız müsaitse, ikinci SSD'niz vesaire, hani bunları takabilecek şekildeyseniz ID Cooling'in bu ürününü kesinlikle öneririm. Çünkü şöyle, bu büyüklükteki bir SSD soğutucusunun fiyatlarını genel olarak bir araştırdım. Amazon'da vesaire bunların hepsine baktım. E, Ve fiyatlar genelde 400-500 lira bandında. Yani çok altında olan bir fiyat görmedim. Hani belki böyle 300 küsürlere falan daha küçük modeller var ama bu kadar büyük olan, yani bu kadar işte içinden bakır borusu geçen vesaire olan bir M2 soğutucusunun ortalama 500 civarında gözden çıkartmanız gerekiyor. Peki ID Cooling'in bu modeli bugün itibariyle, yani 27.05.2023 itibariyle bu videoyu çekiyorum. Ne kadar acaba fiyata, bakalım beraber. Canlı canlı, hiç bakın şey yapmıyorum. Hazırlanmış bir şey bile yok, öyle söyleyeyim. Şöyle kameramı da açayım. Hazırlanmış hiçbir şey yok. Sizlerle beraber. Gel buranın sitesine giriş gerçekleştiriyorum. Bu arada gördüğünüz gibi şu anda da bir indirim durumu söz konusu. Direksiyon ekipmanlarında enteresan fiyatlar var. Bilginiz olsun. Pazar akşamına kadar. Bu video belki yayınlandığında bitmiş olabilir, bilmiyorum. Ama birçok yerde duyurdum, inşallah ulaşırsınız. ID Cooling M15 M2 soğutucu. Bakın fiyata, bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Peki M2 SSD.
soğutucusu diyelim. Bakın alışveriş diyorum. Şu pasiflerden bahsetmiyorum. Bu pasifler bile bu arada fiyat baktığınız zaman yani pasif değil mi? O da tabii ki şey. ID Cooling'inki de bir fan yok üstünde. Fan olmadığı için pasif soğutucu diye geçiyor zaten bunlar. Bakın bunun bile ücreti 174 lira diyor ama bunun bir de yurt dışı kargosu vesaire var. Bu yaklaşık olarak 250 lira civarına geliyor. Bu kadar ince e, bir platform. Bakın AliExpress'te var. Şöyle bir soğutucu. Evet, açmadı bile AliExpress şu anda. Şurayı açtı ama açacak mı bakalım. Bakın fiyata bakın, 300 lira. Ayrıca bunun vergilendirmesi vardır. Sepete ekleyelim. Sepete bir gidelim. Bakın bastım. 309. Giriş yapamıyorum. Facebook ile girelim. Bakın 309 TL. Vergisiyle beraber bakın kaç oldu? 463 lira. AliExpress'ten aldığınızda. Ya da bakın şu var N11'de. Ha, deminki ürün zaten. AliExpress'teki ürün bakın. 419 lira. Bunun bir de kargosu vardır. Ücretsiz kargo değil. Ha, ücretsiz kargoymuş pardon. Yani kargosuyla beraber 419, yani kargo dahil 420 lira. Bakıyorum şöyle, bakın neler var. Şöyle fanlı bir ufak model var, 400 lira ama çok ince. Bakın bakır boru falan hiçbir şey yok. Çok ince bir model. Bakın şu var. 171 lira diyor. Vergisi vesaire bu da tahminen 250 lira civarına geliyordur. Bakın normalde ne diyor? Teslimat ücreti diyor. Ayrıyeten de 43 lirada, yani 260-270 liraya geliyor böyle ince bir model. ID Cooling'de ise şu modeli gördüğünüz gibi kocaman bakır boruları olan, şöyle ürün açıklamasında da gösteriyorsa, ki zaten sıcaklığını gördünüz biraz önce, bu modeli sadece kaça alıyorsunuz gördüğünüz gibi 238 liraya alabiliyorsunuz. Hadi şeyi vardır. Büyük ihtimal kargosu vardır. Evet, kargo ücreti var. Hani kargosuyla beraber 280 lira civarında bir tutara geliyor ama yani öbür ürünlerin yanında 25-30 lira fazla verip bunu almak çok mantıklı. Şu an sıcaklık farkı çok fazla gerçekten. Yani ben kesinlikle beklemiyordum böyle bir şey. Ee, Enteresan. Yani ha, bir de şundan da bahsedeyim. Şimdi ID Cooling zaten bundan bahsetmiş ama şöyle bakın, anakarta bağladığınızda büyük şey varsa, anakartta zaten duruşu bu şekilde. Şimdi bazı şeylerde ekran şu slot ekran kartının bu tarafında oluyor. Ekran kartının bu tarafında olduğu zaman ekran kartı ne yapıyor? Büyük o şeyi, soğutucu bloğu buraya geliyor ve şeyi engelliyor. Yani takamazsınız zaten, yüksek bir soğutucu. O yüzden de ID Cooling de zaten kendisi de mutlaka aşağıdaki slota, bakın şurada göstermiş. Bakın ya şöyle yukarıda, yani ekran kartının üstünde kalan bölüme takmanız gerekiyor diyor. Ya da aşağıda ama burada değil. Daha uzun anakartlar. Şimdi oradaki kısa anakartlardan, M ATX anakartlardan, ama normal ATX anakart olup benimki gibi ikinci slotu daha aşağıdaysa o zaman aşağıdaki bir yere takabilirsiniz. Ee, Yani bu şekilde benim yorumum olumlu. Yani yani ben soğutacağını zaten tahmin etmiştim. Ama hani bu kadar ciddi bir fark olacağını beklemiyordum açıkçası. Bu da beni şaşırtmış oldu. Ben de memnun kalmış oldum açıkçası üründen. Peki, ürün hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olur. Umarım ihtiyacı olan arkadaşlarımız da üründen faydalanırlar. Şu anda da gördüğüm kadarıyla %11 civarında bir indirim var. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hepiniz hoşça kalın.